Y la plasticola ya la tiramos en el tupper. Sí. Y bueno, ahí bueno, voy a poner pausa y voy a batir. Acá estoy batiendo. Bueno, así como quedó el ice, ahora le vamos a echar el colorante verde. Vamos a echar Todo. todo. Ahora va a batir. Ya volvemos. Amiguitos, hacemos un slime verde muy bueno. Miren, hace mucho ruido, Hay que estirarlo bien.